يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавундан 174-нчю дарс. Нечик языкъсынмакълыгъы бар эди бары да халкъгъа деп айта. Аллагьу Таала ону Къуранда сыфатлады: «عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Бек жаны авруйгъан сизге деп айта, муъминлеге айрокъда. Бек рагьмулу деп Аллагьу Таала макътагъан. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Бары аламгъа рагьмулу этип йибердик дей. Не только инсанлар, гьатта жинлер, гьайванлар, тереклер, бары затгъа рагьмулу эди деп айта. روى, روي, хабар геле, أن أعرابيا جاء يطلب منه شيئا فأعطاه. Бир араб гиши гелип, бир зат талап этген. Огъар берген. ثم قال, о арабгъа сонг айтгъан: «أحسنت إليك؟ Я, мен сагъа яхшылыкъ этдимми?» — деп сорай огъар. قال الأعرابي, о араб айтгъан: «لا ولا أجملت», — деген. Этмединг ва арив де этмединг деген. Арив затны да этмединг деген. Огъар берген. Гёремисиз, барака, шо адамланы уьйрете баракалла бермеге. فغضب المسلمون وقاموا إليه. Баягъы бусурманланы ачуву чыгъып, бирлери Пайхаммаргъа неге олай яман сёйлей деп, огъар багъып тургъан. فأشار إليهم أن كفوا, таманыгъыз, токътагъыз деп ишара этди Пайхаммар. ثم قام ودخل منزله. Сонг туруп Пайхаммар алайгьиссалам уьюне гирип алды. وأرسل إليه, шо адамгъа йиберди деп айта, артыгъы булан дагъы да къошуп йиберди дей. وزاده شيئا, дагъы да къошуп. Гьа, шо бергенинден артыкъ этип. ثم قال, сонг о адамгъа дагъы да айтды дей: «أحسنت إليك؟ Гьали мен сагъа яхшылыкъ этдимми?» — деп айтды дей. فقال, о айтды: «نعم», — деп айтды дей. «فجزاك الله من أهل وعشيرة خيرا». Аллагь сагъа къайтарышын этсин бизин бар тухумубуздан ва агьлуларыбыздан деген. Эй, бизин барыбыздан да баракалла билдирген. فقال عليه الصلاة والسلام, айтгъан огъар: «Къара, إنك قلت ما قلت». Сен айтдынг айтагъанынгны, ону адамлар бар ерде деп айт. Гьали бу янгыз сёйлей Пайхаммар булан. «وفي أنفس أصحاب من ذلك شيء». О асгьабалар деген, гьали сагъа бары да ачув тутгъан деген. Шу сен магъа айтгъан сёзлеринг саялы деген. «فإن أحببت», эгер сен сюйсенг, «فقل بين أيديهم ما قلت بين يدي حتى يذهب ما في صدورهم». Гьали шу сен магъа айтдынг чы, Аллагь рази болсун сагъа, бизин бар тухумубуздан, бар халкъдан баракалла деп магъа айтдынг чы деген. Шу сёзлени чыгъып гьали шу асгьабаларынг бар ерде айт деген. Шоланы юрегинде ачуву сенден тайсын деген. Шо вакътиде де шону гьайын эте. Башлап яман сёйлеген эди чи. قال: «نعم, яхшы, айтайым», — деген. فلما كان الغد, тангала болгъан заман яда ахшам болгъанда дей, جاء, гелди дей. فقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар айтды дей: «إن هذا الأعرابي قال ما قال فزدناه». Деп асгьабалагъа айтды: «Сиз билесиз, шу адам гелген эди дей баягъыда. Сиз де гёрдюгюз айтагъан затларын шону. Гьали мен шогъар артдырып да берген эдим. فزعم أنه رضي, шу гьали мен разимен деп айта шу», — деген. «أكذلك, шолай тюгюлмю дагъы?» — деп бугъар айта. Иш этип муну сёйлете, булар да бар ерде, буланы ачуву тайсын деп. قال: «نعم, дюр, дюр, فجزاك الله». Тюнегюн айтгъан эди чи огъар, шулай айтарсан деп. Къара, огъар уьйрете. Баягъы, нечик айта, хумарап бар деп, эдеп зат билмей къала бола чы дагъы. Сагъа Аллагь рази болсун. Тухумубуздан да ва мен агьлуларымдан да Аллагь яхшылыкълар булан къайтарсын сагъа деген. وقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам сонг айтды дей бу асгьабалагъа: «مثلي ومثل هذا مثل رجل له ناقة شردت عليه». Мени де, шу адамны да гьали масалабыз деген. Масалан, бир адамны тюеси бар дей, къачып гетген деген. فأتبعها الناس, инсанлар ону артындан тюше, шо къачгъан тюени дей, например. فلم يزيدوها إلا نفورا. Шо къачгъан тюени артындан чапсанг, о тюе дагъы да бек къачып тура дей. Артдырды дей ону адамлар дей. فناداهم صاحبها. Я, о тюени еси айта дей бу ёлдашларына оьзюню: «Я, къоюгъуз, خلوا بيني وبين, шо мени де тюемни де арасын къоюгъуз, чаба къалдыгъыз артындан», — деп еси айтса дей. Мени масалам шолай дей. Шу адамны да, сизин де, мени де масалабыз. Сиз шуну бирден-бир ачувланып дей, дагъы да къачыртма къарайсыз дей. А мен айтаман дей сизге, къоюгъуз, шунда мен де арабыз биз маслагьат этербиз деп, муна шуну шулай мен арив тартдым деп айтма сюе. Гьали булай чы, бир анасы яшын бархал сёге буса, тюе буса, къабына буса, нече яман яш буса да, ахырда анасы юреги ярылып, яман буса да шу меники, къоюгъуз шуну, мен этермен шуну дей тюгюлмю? Бир башлап сёге, ачувлана анасы да. Артда бархал шогъар яман сёйлейгенин, тюйме къарайгъанын гёрсе, я къоюгъуз шуну, бары мен алайым, мен не этсем этермен деп, шону йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелтире пример. فإني أرفق بها منكم. Мен шогъар бек языкъсынаман сизден эсе. Ва шону мен бек билемен деп айтды дей. فتوجه لها ما بين يديها فأخذ لها من قمام الأرض فردها. Шо тюени еси нечик шо артда къоюгъуз шо тюени деп, астаракъ оьзю барып, ерден от да алып, шону арив кюйде магь, магь, магь деп къайтарса, нечик бола деген. حتى جاء, шо тюе гелип, واستناخت, энкейип, ятып токътаса алдына. وشد عليها رحلها, шу адам шо тюеге оьзюню бары да салагъан юклерин де салып, минеген затлары бар чы. واستوى عليها, шогъар минсе деген. Шону йимик деген, мен шу адамны арив кюйде, арив кюйде гелтирдим бары да мен сюеген затгъа деген. وإني لو تركتكم حيث قال الرجل ما قال فقتلتموه دخل النار. Эгер мен шуну къоюп къойгъан бусам деген, шо гиши де ачувланып, яхшы этмединг, арив этмединг деп, сиз де шогъар урма къоюп, тюйме къоюп къойгъан бусам, шу адам шу айтгъан сёзлери булан жагьаннемге гирип гетер эди деген. Мен шону азына къошуп, уьстюне бирдагъы бираз зат къошуп, деди, шу адамны юрегин йибитдим дей. Гёрдюнгмю, артда шу аз зат къошгъан саялы, шу азына дюньяны малы булан шу адамны тартдым бизге деген. Жагьаннемден къутултдум деген. وقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар айта эди: لا يبلغني أحد منكم عن أصحابي شيئا. Сизден биригиз де мени асгьабларым гьакъындан яман зат етишдирмегиз деген. فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر. Мен сизге чыкъма сюемен юрегим таза кюйде, саламат кюйде, парахат кюйде деген. Биревге де ачувланмагъан кюйде. وكان يسمع بكاء الصبي. Бир-бир Пайхаммар алайгьиссалам яшны йылайгъанын эшитсе дей, فيتجوز في صلاته, намазын да енгил этип къоя эди. Яшгъа да шунчагъа да жаны авруй эди. Ибну Масъуд айта: كان عليه الصلاة والسلام يتخولنا بالموعظة مخافة السامة علينا дей. Ваъза-насигьат эте буса да, къаршы алмай эди, бар чы, гьар гюн бир узакъ этип, шу биз ялкъмасын деп, къоюп-къоюп эте эди, ара бёлюп ваъзаны дей. Шончагъа да гёресен, юреклерин аяп, шоланы гьалын аяй болгъан. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны шу къылыкъларына да ошамагъа. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.